Piala tadi punya orang Desember juga. Allah tadi.
lihat, lihat. Lilala, lilala, lilala. Itu jalan sepuluh, enak. Pada dimakan
Dai salah alamat ngaruh piti sari puna tabao ojo laila kama ngaruh rancak piti merah bau kasihku eko laila kama ngaruh rancak piti merah bau kasihku dari salah sapili ikari rasa 10.000 nanti akhirnya anak mati pangkapan yang dedai salah lamu demarano anak mati dai sakapan yang inolah lampu demarano asalai sajo piti merah kami barang pe duduk di situ dedai salah dan akan bela salai sudah bau kasihku dedai salah dan akan bela salai sudah bau kasihku dai salah jola mangarua piti saratina tabao banyak-banyaklah udah mangaru apa domaran dola salamonyo rancak banyak isa mangaru apa domaran do salamonyo kami orang ada pasal solo kami de anak muda-muda di mama to kena bola lo de dai salah kena dulu di mama to kena bola lo de dai salah kena dulu Allah dan bali minyak angin namun kapal sakitnya dulu lah dicuba dari nana lain dedai salah tabayang dulu lah dicuba dari nana lain dedai salah tabayang dulu laya do pinti sama namaku elana capek lama ngaru awak katu baran dia aprietimu agak capek lah adik mangaru awak katu baran dia aprietimu nanyo abi asa sayang udah terimu dedai saran jaga tambah piti merah bau kasihku pokoknya indah kana malah rancak malan dola salamonyo eko indah dai salindak malah rancak malan dola salamonyo Allah kado hadisu badinda ala sama lamaku dai salai kamangaru atapi nyotaku ido apa anu dai salai kamangaru atapi nyotaku ido apa anu Indah elo dai sasapi karya namu maratu salamonyo batanya rangi pakai kaki dia dai samara do tagapi malalu onyo batanya rangi pakai kaki dia dai samara do tagapi malalu onyo Arialah laku kuatigo luku ayam ala kadangaran bacarai-carai malaki nuku umua panjang awak taruikan bacarai-carai malaki nuku lai
and Rio. Laro tambahan. Itu mali lontong pagi, guys. Yang wala niya. Alhamdulillah dapat sakit itu mali lontong pagi. Siap pantun dapat 180. Mali lontong pagi. Kami lah rapat